paatubangon aron imong hukman? Walay butang nga limpyo nga mapaabot gikan sa butang nga hugaw. Sa 5, ang gitason sa kinabuhi sa tawo daan ang gilapid, bisan ang gidaghanon sa iyang mga bulan. Gitakda mo ang gitason niini, o Dios, o dili na gayod kini mausab. Sa tanang butang naagyoy katapusan, bisan atong kinabuhi naagyoy katapusan. Then unexpected siya nga gaabot sa atoa. So walay exact nga time, exact nga panahon nga moabot ang kamatayon. Ang tambag lang sa Ginoo nato nga andam ta kanunay, no? Kung moabot man ang kamatayon sa atong mga kinabuhi. So gihangin ako ang tanan sa pagtindog para sa ato ang pagdayeg sa atong buhi nga Dios. So, sa mga nakabatuan ni nga song, ato alang sabayan. Sa kalisanan mo, huwag kasakitan man, kanimo Ginoo, magaluon ako, mga problema man, mga pagsay, walay laing sampiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, pamatiyon mo ako, kung kandam ka sa pagsaknay, ganang kong Ginoo. Lord, nalampanan ka, O Diyos kasaguma. Ang kalinaw akong mabatunan, tiyalang sa imong kirang, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang nalampanan ko. Salamat, Lord, sa iyong kamaayo. Salamat sa iyong sa kalisanan ko, o kasakitan man, kanimo Ginoo, magaluon ako, mga problema man, mga pasulay, walay laing sampiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, pamatiyon
Magsing wali ang kanimo this Bible. Para sa opening prayer, ang mangyayari si Ate Gigi. Yes, Lord, balaan o gamanan ka nga Diyos na among dalampanan, taliwala sa kasubo o katuol Ginoo. Aniya kami, Lord, paday na mong minaduol ang imong presensya, Ginoo. Nagapaubos kami sa among kaugalingon, dila na mong mawala din kami mahingo kung wala ikaw. Ikaw ang tag-iya sa tanan ingon man sa among gininawag kinabuhi. Sa ilo kami, Lord, ang hariin kining among kasing-kasing. Bless ka ni pamilyahan, Lord. Ikaw maka-comfort nining, Lord, sa mga kasing-kasing Ginoo nga naa sa kagulanan. Salamat, Ginoo, nga padayon ka manginano kanila. Magapanalangin karon, Lord, bisan pa sa imong pulong karon. Nga masabtan namo, Ginoo, og among ikinabuhi. Kaming tanan, Ginoo, maandang, Ginoo, sa imong pagbalik. Salamat, Ginoo, bless mo kaming tanan. Tangunan mo kami sa imong hamili nga dugo sa pangalan ni Jesus. Amen. Among ko sa ta. Okay, sa pagkausap ay gabi sa itong tanan. So, usali ka, dako kayong privilege no, sa muang maka-share, maka-ambit mi sa pulong sa Diyos, kauban sa Tirarin family. So, si Dina, classmate gidmiana gikan sa first year hantod na graduate ya sa kwan sa